Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мөхтәрәм дин кардәшләр, милләттәшләр һәм ватандашлар. Без сезнең белән гарәп телен дөресрәге уның әлифбаһын өйрәнүдә дәвам итәбез. Һәм бүген сезнең белән дәрестә быга тиклем караган хәрефләрдә дәвам итәбез. Һәм инде бүген сезнең белән карай торган хәрефләребез улар безнең җим, һә, ха һәм дә шулай ук тәкәббер булган. Быга тиклем инде сезнең белән телгә алган дәл, зәл, ра, зә хәрефләрен карап китербез. Димәк, без сезнең белән әйтүебезчә, гарәп телендә хәрефнең 4 төрле формаһы бар, һәм шулай ук уның атамаһы бар һәм әйтелеше бар. Шуңа күрә лә безнең сезнең белән монда 6 урын булачак, 6 төрле 6 урын булачак. Димәк, иң беренче безнең хәрефнең ничек итеп әйтелеше? Хәрефнең я булмаһа дөресрәге иң беренче исеме ул безнең җим хәрефе. Җим хәрефе. Артабан инде был хәрефнең укылышы ж хәрефе. Уның бөеклеге безнең игътибар итегез 0,5. Әгәр дә линияның өстендә булган осракта, линияның астында булган осракта бер өлеше ул безнең бер шакмакка аска китә. Якынса. Һүз башында җим хәрефе, менә әгәр дә был безнең линия булһа, линияның өстенә ошондай формула языла. Артабан һүзнең уртаһында килгән хәреф, җим хәрефе, шулай ук линияның өстендә менә шундай формула языла. Артабан киләһе безнең һүзнең азагында булган осракта игътибар итегез, ошо өлеше безнең языла линияның өстендә һәм калган өлеше койрык формасында ул безнең линияның астында языла. Димәк, менә без күрәбез 0,5 линияның өстендә калган бер шакмак аска табан төшеп китүе ул астында, линияның астында. Һәм айырым язылган осракта ла безнең җим хәрефенең шулай ук койрыгы бар, я булмаһа ул бер өлеше линияның өстендә, икенчеһе линияның астында языла. Киләһе безнең хәрефебез ошо ук җим хәрефе нигеҙендә һәм ул безнең һә дип атала. Һә хәрефе, х өне менән генә билдәләйбез. Уның бөеклеге шулай ук 0,5 өстә язылган осракта астында 1. Ягъни шул ук җим хәрефен кабатлай. Нигеҙе лә уның җим хәрефе кеүек игътибар итегез, айырмаһы был хәрефтең нөктәһе юк. Һүз уртаһына килгән вакытта шулай ук җим хәрефе кеүек язабыз, тик уның нөктәһе юк. Һүз адагында ла шул ук җим хәрефенә охшаган һә хәрефе, тик нөктәһе юк. Шулай ук әлбиттә һүзнең адагында. Димәк, менә без күрүебезчә шул ук җим хәрефен яздык, тик уның нөктәһен генә язманык. Һәм өченче ошо нигездә булган хәреф ул безнең ха хәрефе. Игътибар итегез, был хәреф безнең каты хәрефләргә инә. Быга тиклем караган хәрефләребез безнең йомшак хәрефләр инә. Киләһе хәрефләр башланып, менә тәүге хәрефләрнең береһе ул безнең каты хәреф. Ягъни шуңа күрә лә был хәрефте мин һеҙгә тәҡдим итермен берәй нисек үҙегеҙгә билдәләргә. Берәй ҡайҙа, менә ошо хәрефтең эргәһенә ҡаты тип яҙырға, я булмаһа башҡаса. Без һеҙҙең менән аҙаҡтан күрһәтәсәк алфавитыбыҙҙа был хәрефтәр, ҡаты хәрефтәр махсус һоро төҫ менән билдәләнгән. Шуға күрә лә дәфтәрегеҙгә лә, әгәр дә ошондай берәй тамға ҡуйһағыҙ, дөрөҫөрәк булыр. Хәҙер ҡаты хәрефтәр тураһында беҙ менән һөйләшербеҙ. Ха хәрефе әлбиттә ул ҡаты итеп әйтелә һәм уҡылғанда ла беҙ аны әлегә х тип яҙып торабыҙ. Бейеклеге шулай уҡ ул беҙҙең 0,5, әгәр дә ул өҫтә булһа, һәм ҡойроғо булған осраҡта бер шаҡмаҡ аҫҡа төшә. Шул уҡ җим, һә хәрефтәре нигеҙендә, тик иғтибар итегеҙ уның нөктәһе хәрефтең өҫтөндә. Менә шуның менән генә ул башҡа хәрефтәрҙән, әйтәйек, һә хәрефенән айырыла, я булмаһа җим хәрефенән. Һүҙ аҙағында ла, һәм дә шулай уҡ айырым яҙылғанда ла, беҙ әйтәбеҙ, был хәреф җим хәрефенә һәм һә хәрефенә оҡшаған, әммә айырмаһы өҫтөндә бер нөктә. Менә киләһе 3 хәрефкә килгән ваҡытта шуны әйтергә була. Улар беҙҙең һүҙ башында, һүҙ уртаһында яҙылған ваҡытта линияның өҫтөнә генә яҙылалар, һәм улар беҙҙең 0,5. Менә беҙ күрәбеҙ 0,5. 0,5 ярты шаҡмаҡ бейеклектә. Әгәр дә инде ул һүҙ аҙағында, я булмаһа айырым яҙылған осраҡта беҙ күрәбеҙ, ул линияның аҫтына ла төшөп китә, һәм мунда яҡынса бер шаҡмаҡ. Менә беҙ күрәбеҙ, линияның аҫтында өлөшө бар, ул беҙҙең бер шаҡмаҡ. Бер шаҡмаҡ аҫҡа төшә, яҡынса. Һәм был хәрефтәргә килгәндә беҙ әйттек, җим, ж хәрефенә оҡшаған, беҙҙең телебеҙҙә булған һә
ул әлбиттә сак кына үзенчәлеклерәк хәреф. Башкорт телендә ул юк. Ул әйтелеше буенча ниндәйдер кимәлдә башкорт телендә булган х өне менән х өненең уртаһында булган бер хәреф, өн дөресрәге. Шуңа күрә лә уны без әйтәбез ха дип. Демәк, моның буенча тагы ла без сүзләрне укыганда ныклабрак карап китәрбез. Күбрәк бул турында әйтәрбез. Киләһе хәреф без менә караган хәрефләрнең һуңгыһы ул безнең ха хәрефе. Һәм без әйттек, бу безгә осраган, әлиф бала осраган тәүге каты хәреф. Каты хәрефләр нимәһе менән аерыла һуң? Әйдәгез шуга туктап китәйек. Йомшак хәрефләрнең һәм каты хәрефләрнең аермаһы шуның менән гыйбарәт, улар каты гына әйтелеп калмай, үзе менән килгән хәрәкәне, ягъни хәрефтең өстендә, астында торган и үндәрен катыга әйләндерә. Каты итеп әйтергә кирәк була. Әгәр дә инде без ошо ук хәрефте алһак, әгәр дә без мәсәлән ха хәрефен алһак, ошо безнең һуңгы каты өндә дип әйтәйгәндә, һәм улга хәрәкәләр куйһак, мәсәлән өстенә әне куйһак, ул безнең ха дип әйтергә тиешле. Әмма каты булганга күрә лә, бу осракта безнең ошо хәрәкә дип түгел, о дип әйтелә. Ягъни ха. Һәм дә шулай ук, әгәр дә без ошо ук хәрефкә, каты хәрефләргә шул исәптән кәсрәне куйһак, ине, бу осракта ла безнең каты итеп укыла. Я булмаһа, ниндәйдер кимәлдә хи дип укыла, каты итеп хи. Һәм өченче осрак, әгәр дә ошо ук хәрефкә без өстенә дамма куйһак, ул безнең у дип укыла ине буга, бу осракта ул у дип укыласак, ягъни ху, каты итеп укыла. Шуңа күрә лә каты хәрефләрнең үзенчәлеге шуннан гыйбарәт. Улар үзләре генә каты әйтелеп калмай, үзе менән килгән хәрәкәне каты итеп әйттерәләр. Димәк, о, ü, у. Әгәр дә инде йомшак хәрефләр менән улар безнең и, у. Шуңа күрә лә менә без ошондай каты хәрефләрне тәүгә осратабыз һәм шундай үзебезгә һыгымта эшләйбез. Улар үзләре менән килгән хәрәкәне каты итеп укырга мәҗбүр итәләр. Артабан без һеҙҙең менән тәкәббер хәрефләрҙе ҡарап китәбеҙ. Ягъни әйтеп үтеүебеҙсә, был хәрефтәр үҙенән һуң килгән хәреф менән тоташмай. Үҙенән алда торған, ягъни уң яҡта торған хәрефтәр менән тоташа, әммә үҙенән һуң килгән хәрефтәр менән тоташмай. Шуға күрә лә без уларҙы, һәм ғөмүмән ғәрәп теле уҡытыусылары уларҙы тәкәббер хәрефтәр дип атайҙар. Үҙенән һуң килгән хәрефтәр менән тоташмағанға, ягъни уларға ҡулдарын бирмәгәнгә күрә. Был хәрефтәрҙең тәүгеләре әлифба буйынса, менә улар дәл, ра, зә хәрефтәре. Әйҙәгеҙ без уларҙы башта ҡарап китәйек, аҙаҡтан инде уларҙың нисек итеп яҙылышын, нисек итеп уҡылышын ҡарарбыҙ. Беренсе хәреф беҙҙең дәл хәрефе. Ул дәл тигәне хәрефтең исеме. Уның уҡылышы әлбиттә д өнө булараҡ уҡыла. Бейеклеген без яҡынса 1 тип алабыҙ һәм иғтибар итегеҙ линияның өҫтөндә. Артабан һүҙ башында был хәреф беҙҙең линияның өҫтөндә бер шаҡмаҡ бейеклектә ошолайыраҡ яҙыла. Һүҙҙең уртаһында алда килгән хәреф менән тоташып, ошондай вариантта. Һәм һүҙ аҙағында шулай уҡ ошондай вариантта, һәм һүҙ аҙағында ошондай вариантта яҙыла. Демәк, без иғтибар итәбеҙ, һүҙҙең уртаһында, һүҙҙең аҙағында ул бер-береһенә оҡшаған. Һәм дә шулай уҡ һүҙ башындағы һәм айырым формалары оҡшаған. Ғөмүмән, был тәртип, бындай форма беҙҙең бөтә булған тәкәббер хәрефтәргә тип әйтәйек, ягъни үҙенән һуң килгән хәрефтәр менән тоташмаған хәрефтәргә, ул ошо үҙенән һуң тоташмаған хәрефтәргә хас. Киләһе хәреф ул беҙҙең зәл хәрефе. Зәл хәрефе. Зәл хәрефе башҡорт телендәге ҙ өнөнә оҡшаған, шул өнде белдерә. Бейеклеге уның шулай уҡ дәл кеүек, линияның өҫтөндә бер шаҡмаҡ, һәм уның нигеҙе лә шул уҡ дәл хәрефе кеүек, тик уның өҫтөндә нөктә генә бар. Менә бөтә булған айырма күреүегеҙсә тап ошонан гына ғибәрәт. Ягъни шул уҡ дәл хәрефе, әммә уның өҫтөндә без нөктәне күрәбеҙ. Һәм уның уҡылышы ҙ. Киләһе беҙҙең шундай уҡ тәкәббер булған хәреф, ул беҙҙең ра хәрефе. Ра тип ул атала, р тип уҡыла, ягъни беҙҙең телебеҙҙә булған р өнө. Иғтибар итегеҙ, был хәрефте беҙ линияның аҫтына яҙабыҙ. Линияның өҫтөнә түгел, линияның аҫтына. Менә р хәрефе ошолай формала яҙыла.
Һүҙ уртаһында ошондай, һәм һүҙ аҙағында ла тәкәббер хәреф булғас, ошо урталағы кеүек яҙыла. Һәм һүҙ айырым гына яҙылған осраҡта ул һүҙ башындағы кеүек. Улар бер-беренә оҡшаған. Иғтибар итәбеҙ, линияның аҫтында яҙыла. Һәм 4-нсе тәкәббер хәреф, бөгөн һеҙҙең менән ҡарай торған, ул беҙҙең з хәрефе. З хәрефе ул беҙҙең з өнөн белдерә. Беҙгә таныш з өне. Ул да шулай уҡ беҙҙең р хәрефенә оҡшаған. Беҙҙең линияның аҫтында яҙыла һәм шуға күрә лә беҙ унда бер шаҡмаҡты күрһәтәбеҙ. Шул уҡ р хәрефен яҙып торабыҙ ҙа, уның өҫтөнә нөктә генә ҡуябыҙ. Бына ошо беҙҙең з хәрефе. Һүҙ уртаһында шулай уҡ р-ға оҡшаған өҫтөндә нөктәһе бар. Һүҙ аҙағында ла һәм әлбиттә айырым яҙылған ваҡытта ла шул уҡ р-ға оҡшаған, тик уның өҫтөндә бер нөктә бар. Тимәк, мөхтәрәм йәмәғәт, менә шул беҙ һеҙҙең менән ҡараған 4 хәреф, улар беҙ аны тырнаҡтар эсендә тәкәббер хәрефтәр тинек. Яғни был хәрефтәр үҙенән һуң килгән хәреф менән ҡушылмай. Ошо хәрефте яҙғандан һуң беҙ ниндәйҙер бушлыҡ ҡалдырабыҙ. Менә хәҙер беҙ уларҙы һеҙҙең менән бергәләп яҙып ҡарайбыҙ. Хәҙер беҙ һеҙҙең менән әлегә тиклем ҡараған хәрефтәрҙе бергә ҡушып, шул иҫәптән әле тәкәббер, яғни үҙенән һуң булған хәрефтәр менән ҡушылмай тигән хәрефтәрҙе бергә йыйып, һүҙҙәр төҙөп ҡарайбыҙ. Һәм миҫал өсөн, менә ошондай бер һүҙҙе алабыҙ. Ул да булһа бәдру. Бәдру. Һәм шулай уҡ ошонда беҙ һеҙҙең менән хәрәкәләргә бәйле булған тағы ла бер әйберҙе ҡарап китергә уйлайбыҙ. Тимәк, әйҙәгеҙ ошо һүҙҙе ғәрәпсә беҙ яҙып ҡарайыҡ ғәрәп хәрефтәре менән. Беренсе хәреф ул беҙҙең б хәрефе. Б хәрефен табабыҙ һәм ҡарайбыҙ, ул беҙҙең һүҙ башында тора. Линияны билдәләйбеҙ. Б хәрефенең бейеклеген билдәләйбеҙ. Миҫал өсөн, менә бында дәфтәрҙең бер шаҡмаҡ бейеклеген күрәбеҙ. Менә быныһы линия булһын. Б хәрефенең бейеклеге 0,5. Тимәк, Б хәрефенең бейеклеге ошолай булырға тейеш. Яҙабыҙ. Б. Һүҙ башындағы формаһын яҙҙык. Хәҙер артабан дауам итәбеҙ. Киләһе беҙҙең ә. Ул беҙҙең хәрәкә. Тимәк, ул Б хәрефенең өҫтөндә фәтхә формаһында ҡуйыла. Киләһе хәреф Д хәрефе. Д хәрефен әле беҙ һеҙҙең менән яҙҙык. Бейеклеген ҡарайбыҙ, линияны ҡарайбыҙ. Линияның өҫтөндә яҙыла бейеклеге 1 тигән. Тимәк, ул беҙҙең менә ошондайыраҡ бейеклектә килеп сыға. Бейеклеген ҡуйҙык. Бейеклеген билдәләнек. Хәҙер инде артабан ҡарайбыҙ. Иғтибар итегеҙ, Д хәрефе. Унан һуң киләһе хәреф Р хәрефе. Р хәрефен яҙабыҙ. Р хәрефе беҙҙең линияның аҫтына яҙыла һәм яҡынса бер шаҡмаҡҡа аҫҡа китә. Яҙҙык. Әммә иғтибар итегеҙ, Д хәрефе менән, тартынҡы өне менән, Р тартынҡы өне араһында бер ниндәй ҙә һуҙынҡы өн булманы. Яғни, беҙ унда хәрәкәне ҡуя алмайбыҙ, сөнки унда һуҙынҡы өн юҡ. Менә был осраҡта, әгәр ҙә ике тартынҡы йәнешә килһә, уларҙың араһында һуҙынҡы өн булмаһа, тимәк, унда хәрәкә лә юҡ. Хәрәкә булмаған осраҡта, беҙ ошо ике тартынҡының беренсеһенең өҫтөнә хәрәкә урынына, тип әйтәйек инде, сукун тигән әйберҙе ҡуябыҙ. Сукун ул яғни түңәрәк формала ҡуйыла. Ниндәйҙер кимәлдә сукун ул беҙҙең пауза тип әйтергә була, йә булмаһа унда һуҙынҡы өн юҡ тигәнде аңлата. Сукун ул тарихи яҡтан, этимологик яҡтан ҡарағанда, ул беҙҙең нольдан килеп сыҡҡан, 0 һанынан. Сөнки 0 ул туҡтап ҡалыу, ҡатып ҡалыу. Менә шуның кеүек, мында ла беҙҙең тартынҡы өндәр ҡатып ҡала, яғни уның хәрәкәһе юҡ. Хәрәкәт итмәйҙәр. Ә тип өҫкә күтәрелмәйҙәр, и тип аҙға төшмәйҙәр. Шуға күрә лә беҙ мында сукун ҡуябыҙ. Тимәк, менә ошо тамға ул сукун тип атала, һәм ул ике тартынҡы йәнәшә килгән осраҡта уның беренсеһенең өҫтөнә түңәрәк формаһында ҡуйыла. Артабан, иғтибар итегеҙ, беҙ Д хәрефен яҙҙык та урын ҡалдырҙык. Ни өсөн? Сөнки был беҙҙең тәкәббер хәреф булды. Яғни ул үҙенән килгән хәреф менән тоташмай. Шуға күрә лә беҙ ошонда ара ҡалдырҙык. Хәҙер киләһе хәрефте яҙҙык Р хәрефен. Р хәрефе беҙҙең һүҙҙең аҙағында тора. Сөнки аҙағынан килгән У, ул беҙҙең ни бары хәрәкә. Хәҙер Р һүҙҙең аҙағында тора. Әммә иғтибар итегеҙ, уның алдынан Д хәрефе, яғни тәкәббер булған хәреф килде. Шуға күрә лә мында беҙ ара ҡалдырҙык. Р-ның аҙағынан да бер нимә лә юҡ. Алдынан да бушлыҡ, артынан да бушлыҡ. Сөнки һуңғы хәреф артынан бушлыҡ, алдынан бушлыҡ, сөнки уның алдынан тәкәббер хәреф килде. Шулай итеп, Р хәрефе беҙҙең айырым тороп ҡалды. Шуға күрә лә менә беҙ ошонда Р-ның айырым тигән формаһын яҙҙык. Һәм беҙҙең килеп сыҡты бәдру тигән миҫал. Бәдру тигән миҫал.
Хәзер тагы ла гарәп телендә булган берәй һүзне язып, һезнең менән уны транскрипцияһын дип әйтәйек, башкорт теленә, ягъни башкортча хәрефтәр менән язып карайбыз. Ул да булһа, безнең әйдәгез булһын ошондайрак бер һүз. Менә ошондай һүз яздык. Игътибар итәбез. Укыган вакытта шулай ук линияга игътибар итәгез. Менә линия. Менә без күрәбез, менә бу хәреф өстендә язылган. Буныһы безнең астына төшкән. Менә хәреф, менә карагызлар, линияны шайтып һезнең менән үткәрәбез. Һәм ошонда күрәбез. Бу хәреф линияның өстендә генә. Бу хәреф линияның астында. Бу хәреф икегә бүленгән. Бер өлеше линияның өстендә, бер өлеше линияның астында. Димәк, беренче хәрефтә карайбыз. Оның астында нүктә бар, һәм линияның өстендә генә. Бейеклеге уның 0,5 шакмак менән карайык, шулай бит. Бу безнең Б хәрефе. Беренче хәрефе ул безнең Б. Артабан уның өстендә без хәрәкәне күрәбез, фәтхәне. Ул безнең Ә дип укыла. Киләһе хәрефкә күсәбез. Линияның астында язылган хәреф, менә без аны аерым карасак, ошолай гына. Ул безнең Р хәрефе. Артабан кәсрәне күрәбез. Я, ул безнең И дип укыла. Кәсрәнән һуң без күрәбез, Р хәрефе ул безнең тәкәббер хәреф, ягъни үзеннән һуң килгән хәреф белән тоташмай. Шуңа күрә лә монда бушлык калды. Киләһе хәреф, димәк, бунан да бер хәреф белән тоташмай, бунан да бер хәреф белән дә тоташмай. Шуңа күрә лә бу хәреф безнең аерым формула. Ошо хәрефте әгәр дә һез онытһагыз, укыган вакытта таба алмаһагыз, я булмаса эзләгән вакытта һез уны нинди формадан эзләргә тиешсез? Аерым дигән формадан эзләргә тиешсез. Һүзнең азагында торган хәлдә лә уның алдынан килгән хәреф тәкәббер хәреф булганга, уны менән тоташмаганга күрә, бу безнең аерым формула языла. Шуңа күрә лә һез үзегезнең дәфтәрегездән эзләгәндә аерым дигән формадан эзләргә кирәк. Һәм аерым дигән формула эзләһәгез, һез уның Х өне икәнен беләһегез. Һәм өстендә торган хәрәкә ул безнең Ә. Һәм монда килеп сыга безнең бәриха дигән һүз. Бәриха дигән һүз. Менә ошондай формула, димәк, без һезнең менән һүзләрне укыйбыз. Игътибар итегез, ошо дәл, зәл, ро, зә хәрефтәре, улар безнең үзеннән һуң килгән хәреф белән тоташмай. Шуңа күрә лә улардан һуң без урын калдырабыз. Ягъни һүзне дөйемләштереп әйткәндә икегә бүләбез. Менә буны бер өлеше, буны икенче өлеше. Бер өлеше, икенче өлеше. Һәм менә ошо бүлгәндән һуң безнең әгәр дә хәреф бер үзе генә кала икән, димәк, ул аерым формула була. Әгәр дә безнең сак кына икенчерәк осрак булһа, ягъни ошо хәрефтән һуң тагы ла башка һүзләр була икән, башка хәрефтәр була икән, димәк, бу безнең баштагы килеп сыга. Шуңа күрә лә менә ошонда без әйтәбез, һүз ниндәйдер кимәлдә ике өлешкә бүленә. Димәк, менә ошолай итеп, без һезнең менән тәкәббер хәрефтәрде үттек һәм уларның язылышта менә шундай үзенчәлегенә игътибар иттек.